different in terms of iraffle yethu. Instead of winning money, we have decided to get prizes, things of value. Umntu azawuthi naxa ehleli endlini yakhe ayibone atsho nayo intoba ngaba le ndayifumana kwi-event ye-Owens. Sinabantwana phaka area mosi la area abantu bayazi la area ngaphambili yayingamatyotyombe, right? Now yenziwa yayi RDP houses ngoku. Now in most of families, not zonke families baya, but most of families baya are starting doing. So lambutho ba decide intoba mawenze into apha uzawukwazi noba ngaba ukhawulelane nabantwana kunye nabantu abadala bokuhlala bakula area ngoba phekela ngolwesibini kunye nangolwezine. So sizoba neGaladina the 31st October, sobe neGaladina eSendinary Hall. Siyacela support kuni guys, all of you. Support kuni. Itikiti lethu lizoba 250. Itikiti lethu leGaladina. Yazi iGaladina mos iphethe ntoni? The course meals. Sine entertainment, band and stuff, DJs. So basically. Sapisa imali yokuthi nesithukusebe. And then let's even here to sign that December game. So let's go and support the Census Club. 2-7 from the proceeds they made in all draw. Now we should have a gate for Sagat. But younger will be communicated like before that date comes. Otherwise, thank you so much, Owens. It's beautiful, Buffett. Toast negative. Oh, you go for it. Toast for you negative. Toast I mean negative. Siamulela yetu kwa izandla zami ziyathandaza. Siyathemba ngilodi mthanda. Hayi roba yiyo tu. So zibe yiyo 777. 777. Hayi ay. 777. Nonke manje ukuphethe ixesha lenu nize xa niceliwe iOwens ize apha. 777 ke thina ke sinabantu thina banothando. Sinabantu abonombele. Siyabulela man ngento yonke man esibonayo apha ukuthi kubekho ne-passion. Siyacela man udlale umculo ozawujayiva. Sifuna ukujayiva ngoku. Please siyacela jive.